Habidere. Schön, dass du wieder da bist zu Astroneer. Und jetzt muss ich mich entschuldigen, weil die Folge kommt zwar jetzt heit noch, aber die hab ich jetzt vorher grad erst aufgenommen. Jetzt ist kurz vor 7. Und ich hab's anscheinend letzte Woch voll verkackt, dass ich mal Ding gemacht hätt, dass ich, wie heißt's denn, dass ich e Folge aufgenommen hätt, so jetzt. Und durch das ist es jetzt zustande gekommen, dass, so, jetzt haben wir doch hier ein bisschen laggen muss ja wieder. Weiß nicht, das Wochenende, da war irgendwie, weiß auch nicht. Was wollt mer jetzt machen? Ich weiß schon wieder nimmer. Ach ja, stimmt. Ach, und die haben jetzt mal lau, oder was? Auch mal interessant, wenn ich reinkomm. Wo ist eigentlich der andere hin? Ah, da ist er. Aha. Ah ja. Okay, okay, wir wissen jetzt auf alle Fälle, was die sind. Das ist schon mal ganz wichtig. Da tun wir mal wieder starten. Wir schauen mal, jetzt haben wir 2500 Bytes. Was wollt mer jetzt machen? Halt. Das ist was so was sinnlos. Vor allem, es ist einfach relationsmäßig viel zu groß. Weil was du jetzt sagst, das ist eine fette Handelsplattform. Das ist so ein fettes Ding. So. Sagen wir mal, so ein Großteil. Und das ist in Relation von dem genauso groß wie das. Das kannst du halt nicht machen, weil es halt nicht stimmt. So. Was haben wir da? Okay, das haben wir. Solarmodul, da braucht man 6000. Das Sauerstofftank braucht man nicht. Wie schaut's da aus? Großes Lager braucht man drei, zwei. Kran braucht man jetzt mal auch nicht, da jetzt so. Oder nicht noch? Ach, das glaub ich da, okay. Ja, das ist da. Da ist auf der große Rover. Wir brauchen noch drei, sechs. Zwei, acht. Weiß grad gar nicht. Damit machen wir jetzt mal die Solarpanelen, oder? Weil die haben da. Wird man schon länger. Machen wir jetzt einfach. Weil dann kann ich, das kann ich wahrscheinlich da nicht machen, gell? Boah, hey, mein Kabel, warte mal. Was, Kabel ist schon wieder irgendwie zu kurz grad. Okay, das kann ich da nicht. So. Ja, da hab ich noch die Mankos vom Ding. Solar, braucht man zum Beispiel Kupfer, braucht man da. Jetzt haben wir einen Sinn, da einen Kupfer zum Sammeln. Mein Gott. So, nochmal hier für Solarmodul. Ach, vielleicht können wir das an die Dinge hin tun. An das Große. Wisst schon. Das ist, glaub ich, da gewesen, oder? Oder war das da? Nein, das war nochmal da, gell? Jetzt schauen wir mal. Was ist schon wieder? Lag. Hallo. Schön, dass du auch wieder da bist. Boah, also das Laggen, das regt mich inzwischen schon ganz schön auf. Also jetzt braucht man auf alle Fälle eine große Batterie. Ich weiß nicht mehr, war das da drüben oder irgendwo da? Da war das. Dann muss da hinten gewesen sein. Wenn das da da ist. Weil das weiß ich noch. Und wenn das nicht hinhaut, dann schau ich einfach, wie ich das machen kann. Weil ich weiß echt nicht, was ich noch probieren soll. Ach, do is aa noch. Ach, ich hab do, glaab ich, keen Platz mehr gehabt, gell? Steigen mer mol aus. Das wird Hälfte net aa, gell? Strom hammer. Das ist schon echt eine sehr große Bereicherung, also. Das macht's so viel einfacher. Aber wo ist das eigentlich? So weit weg war das, glaab ich, net. Setze mer das mol do ane und dann schauen mer mol. So. Hallo, danke, danke, dass du so en Scheiß machst. So. Jetzt, oder war das? Oder war das do hinten? Fahren mer mol do hinter die. Ich glaab fast eher, dass do hinten war. Mol do oben. Ich weiß schon gar nimmer. Weißt was, bei dem is nix gange. Weil das nix gehabt hat. Ich hoff jetzt mol, dass das do hinten war, weil ich's echt nimmer weiß. Hallo? So. Also tut mir echt leid nochmal, gell. Weil ich hab das irgendwie verplant gehabt. Und hab dann halt gemerkt, wo ich net daheim war, so auf einmal so, huch, irgendwie fehlt da was. So, wo war jetzt das? Was vielleicht? Ach, do kannt das gewesen sei. Weil wir immer so lang warten müssen, bis das aufgegangen ist, oder net? Oder wo? Ich weiß nimmer. Aber. Oder? Oder bin ich einfach nur doof? Ich glaab, ich bin einfach bloß doof. Jetzt find ich das nimmer, oder was? Hä? Hä? Ich war mir sicher, das war da irgendwo. Ist da drin vielleicht? Mal ein bissel auszoomen. Hä? Bin ich jetzt blöd? Wo war denn das? Hä? Bin mir sicher, dass es da hinten war. Gibt's ja net. Haben wir jetzt mal in die Richtung noch? Das gibt's ja net. So was hab ich noch net erlebt. Dass ich's nimmer find. Ach, da is. Bin ja so blöd. Sieh da hin. Unsere Dinger nie wieder in der Luft, gell? Ja, schaut net so aus. Huch. Hoppala. Hallo? Jetzt gar kein Ton mehr oder was? So. Das is zwar lar, aber jetzt erstmal kein Problem. Ich schau jetzt mal, ob das mit dem geht dann. Es wär nämlich ganz interessant, ob das auch so funktioniert dann. Sonst wär's, ob die Sunn aufgeht. Ja, ich hoff, ihr habt ein schönes Wochenende gehabt. Entspanntes Wochenende vor allem. Mir war's ein bissel stressig irgendwie. Ich glaub, ich darf heut mal ein bissel Terraforming. Schon doch, ich hoff bloß das Ding. Das geht echt schnell mit dem. Geht das da? Ja, das geht aber nicht, hä? Muss ich mit dem Auto herfahren oder was? Ach, das braucht jetzt 2, stimmt. Hallo, oh je, das Geruckle, das nervt mich eh so. Hoff, dass es jetzt bald vorbei is mit dem Ding. Dem Rumgeruckle. Ey, das is was, was mich so aufregt einfach. Hallo, hallo, hallo. Will mich jetzt verarschen? Interessiert's einfach nicht, gell? Da müssen wir mal kurz den Charakter da irgendwie. Die da mal kurz dahinter. So. Und dann fällt's einfach durch. Ich weiß nicht, was heut schon wieder los is mit dem Ding. Mal ein bissel zurück aus mal. Hallo, ich hab nicht vorwärts. Ich hab vorwärts gesagt. Willst du mich jetzt verarschen? Warum geht denn das jetzt nimmer? Ich möchte jetzt nur einmal probieren da. Jetzt bleib gefälligst da drüben, du Scheißding. Geht doch. Inzwischn weiß ich wenigstens, wie sowas, aus sowas außerkommt. Oh, hey. So. Ich glaab, müssen mer noch weiter zurück. Ja, Moment mal. Okay, is das, glaab ich, sogar. Ich seh nix. Licht, ich brauche Licht. Gott, do bleib so liegen. Nein. Is das so schwierig, dass er mal so liegen bleibt, oder was? So schwierig kann das doch nicht sein. So. Die Frage is, wie lang dauert das noch, gell? Es tut mir jetzt wieder leid, ey. Aber es halt bloß, nehmen wir dann eh gleich die nächste Folge auf. Und dann tun wir was anderes. Dann tun wir wieder was Sinnvolles. Können wir überhaupt was Sinnvolles machen? Ich weiß zur Zeit gar nicht. Was mir noch voll die Energie, aber dass wir uns aufladen. Schon ein bissel Arsch. Komm schon. Komm schon, Sonn. Das seh ich so widder fast net. Wenn jetzt e Sturm kimmt. Sagst du, wenn der zu uns herkimmt, bin ich echt sauer. Den mol widder schnell aufladen. Jetzt ladt er mich auf. Ja, super. Ich hab zu viel Strom dabei, is mir eindeutig aufgefallen. Ich hab keine Ahnung. Okay, dann lassen mer's jetzt. Ich schau dann einfach noch, bevor ich die zweite aufnehm. Entweder find ich dann raus, wie's funktioniert, und entweder mach ich's dann oder ich mach's dann vielleicht am Stream. Jetzt fahren mer erst mal zurück und dann. Uah. Okay, jetzt haben wir auf alle Fälle schon mal unser großes Solarpanel, da wo es viel schneller geht. Machen wir noch eins für die Base. Und dann schaut gleich alles besser aus. So. Oh, hey. So. Kimm schon, kimm schon, kimm schon, kimm schon. Kimm schon, kimm schon, kimm schon. So. Gut. Ja. Schön, dass du da warst. Entschuldigung nochmal, dass die Folge heute erst jetzt kommt. Ja, jetzt wahrscheinlich 8:30 oder so wird's werden. Tut mir wirklich leid, Leute. Also, bis morgen. Habt einen schönen Abend noch. Also, howdy.